Kalikaguman ni Mayor Rofel Pambid, iti ti Marcos Ilocos Norte, aduktalen no siya sinno, ti akin Facebook account ti nangipost at mapapapintas asango ti balay ti ili ti Marcos, ket pinagbalindamatan amay sa convenience store. Wala po ta dito kadwami nga sa gunyang bayan na po Stewart de la Cruz, daintiin siya na kanyak nga kasi nga picture, medyo nakiktotak ka rin nga banag, alam makita tayo mo nga madama nga miti rehabilitation dati Sangu ti Munisipyo mi. Napandamot din inikkan ti 7-11 na dito Sangu ti Munisipyo. Nakalalas man nakikita day aglalalo no makikita di kiti apot ang po nga balikbayan nga agsangpot itatak di kiti kailyam mi baka ti kunada ustureje ang kitagbalin nga business mo ito dati madama nga may papatakta dito. Mabain launay ti Mayor, gapu ti Maiwarwaras iti social media, nga adda iti edited picture ana i-post, gapu ti pundo amar aramat iti pan nakapapintas, wenno ti pan nakalandscape ti Sangu ti Munisipyo, ket naggapu iti Provincial Government of Ilocos Norte. Ti problema mi paitata, dati nga pundo ket aggapu iti Provincial Government. Siyempre, para tourism dito, so nga ituntunton ngitata no sino tinagapan na rating account tapno payabami dito munisipyo no ana iti pong gapuna nga pinga kasiti namayan. Patsyen ti Mayor nga adda iti mangayat amang perdi ti emahe ti Sangu ti Munisipyo ken ditoy adakkel apan nakainsulto kadakwada nga opisyales. Naglulukwan dalaan dati inaramid ang nato may isa siguro anang peperdida dati imahe dati balay ti ili nakalalas nga kititan day insulto lalo kada kaming opisyales iti dati nga ili dati nga namayanda kada kami. Kinarit na iti nangipost iti kaday ti apan nakaperdi ti emahe ti sangwanan ti munisipyo. Tano adda iti problema na ket haan na kumangar aramaten ti social media tangamin ket dakkel ang makaperdi ti ematang ti ilida ken ditoy nga agpersonal kuma nga agturong iti opisina na tapno ti kasta ket maikan ti solusyon no bilang man adda iti gura na kadakwada nga opisyales. Ilang makunaking ko na numan adda iti sakitin ako nang ipipon ng madi iti dati nga ili han na ko mga idadaan kadigiti nga Facebook. No ada problema na teko natin hanggang mabaling nga idaan iti social media di kita problema personal problem iti may isang tao mabalin namat nga o may baga iti munisipyo to open but no ada ano anya iti dinakayat nga mapasama pang pagbalinan dati Sangu ti Munisipyo mi. Inpalgak ti Mayor nga adda dagiti kumon kontra iti pan nakapapintas ti plaza ti Marcos. Dagiti tao ngamin no mamisan ada iti kontra iti administrasyon no ti pa naka-implementar di kiti nga project so nga kasi iti namayan. In bagapay ni Pambid ano matrace dati akin Facebook account ket kitaan da iti maitutop ang maipila a kaso kontra tinangi post daytoy. I-trace mi pelaan dati anang ramit kareto siguro no mai-trace mi ito ipayabam minto kung may session to sa gunyang bayan dadaluan di kiti pong nya po Vice Mayor no mapagpud no may no ano iti po hangga po na nga naramid na dito. Well na mabalin ang dating inaramid na ang mabalin nga paglukulokpan ti balay.